Lomba burung berkicau nang digelar di kompleks Greenhouse di kawasan kantor Dinas Ketahanan Pangan, Pertanian wan Perikanan Banjarmasin diikuti ribuan peserta. Selain menjadi event tahunan bagi bubuhan penggemar burung nang ingin menguji kicauan peliharaan mereka, kegiatan tersebut jua sebagai rangkaian peringatan Hari Jadi Banjarmasin ke-492. Lomba burung berkicau nang digelar di kompleks Greenhouse di kawasan kantor Dinas Ketahanan Pangan, Pertanian wan Perikanan Banjarmasin diikuti ribuan peserta, baisukan Minggu 16 September 2018. Selain menjadi event tahunan bagi bubuhan penggemar burung nang ingin menguji kicauan peliharaan mereka, kegiatan tersebut jua sebagai rangkaian peringatan Hari Jadi Banjarmasin ke-492. Beragam hadiah pun disediakan panitia pelaksana gasan bubuhan pemenang lomba tersebut, mulai dari Piala Wali Kota Banjarmasin, elektronik, sepeda motor, hingga duit pembinaan. Lomba tersebut terbagi atas beberapa kelas, seperti kelas wali kota, kelas wakil wali kota, kelas sekda, kelas kepala dinas KPPP, wan kelas greenhouse. Wali Kota Banjarmasin Ibnu Sina wayah ditakuni merasa bersyukur atas keterlaksanaannya kegiatan Wali Kota Cup ke-6 hingga bisa ikut memeriahkan rangkaian Hari Jadi Banjarmasin. Menurut Ibnu Sina, lomba nang dilaksanakan di tahun 2018 terlihat lebih meriah wan lebih banyak pesertanya. Politisi PKS ini pun berharap kegiatan burung berkicau ini bisa menampung aspirasi sekaligus mendapatkan kualitas burung nang bagus wan unggul. Ya, pertama saya bersyukur Wali Kota Cup ke-6 ini untuk lomba burung berkicau dalam rangkaian Hari Jadi Kota Banjarmasin kembali bisa kita laksanakan, dan rasanya tahun ini lebih meriah lagi ya, dan mudah-mudahan ini peserta juga datang dari berbagai daerah, dari Pulau Jawa, dari Kalimantan, dan kami berharap mudah-mudahan acara seperti ini bisa menampung aspirasi dan kita dapatkan apa, burung-burung yang bagus, burung-burung yang unggul, dan mudah-mudahan juga minta restu untuk Hari Jadi Kota Banjarmasin agar lebih baik lagi ke depan. Selama ini kan beliau terus potensi ekonomi dan wisata. Ke depannya bagaimana? Ya, karena salah satu menjadi potensi wisata itulah kemudian kita rutinkan kegiatan seperti ini supaya ini menjadi event tahunan. Setiap tahun orang pasti menunggu-nunggu ya Wali Kota Cup untuk burung berkicau di Kota Banjarmasin menjadi salah satu event yang rutin dilaksanakan setiap tahun. Ketua Panitia Pelaksana Kegiatan Wali Cup ke-6, Iwan Ucok, menyatakan, peserta nang mengikuti kegiatan tersebut kada hanya dari Banjarmasin, namun ada nang datang dari Indonesia bagian timur wan daerah Pulau Jawa, di antaranya Jakarta, Tangerang, Solo, Malang, Sampit, Palangkaraya, Tanjung, wan Banjarmasin. Iwan Ucok berharap, ke depannya kegiatan burung berkicau ini bisa lebih semarak lagi. Ada murai Borneo, Lombok, Kenari, Cardinal, Scorpion, dan lain-lain. Kalau pesertanya sendiri, Bang, selain di Kota Banjarmasin mungkin bisa dijumlahkan, ya, disebutkan di mana aja pesertanya ini? Alhamdulillah, peserta datang dari Jakarta, lagi tambah sukses lagi, tambah rame lah. Lomba burung berkicau ini jua dihadiri Kepala Dinas Ketahanan Pangan, Pertanian wan Perikanan Banjarmasin, Lauhai Mahfuji, Ketua TP PKK Banjarmasin, Siti Wasilah, wan pendukung dari peserta lomba burung berkicau.